Neves da duta la Ladinia sul numer 7 de La Usc di Ladins. Sun la pruma piata n prum bilanz sun chest che se anunziea n invern dassënn positif per noscia valedes ladines. Y la sorpresa é n cont de la litiazions provinzieles 2018 del Südtirol. Te l'atualità tacon cun l'aprovazion de la normes de atuazion che reverda la scoles di rejons de mendranza. Jon inant cul projet del Comun General a favor del setor del comerz. Y cun l'edizion numer 21 de l'event che porta musega de calità sui portoes y ti paijes de Fiem y Fascia. L'esperienza de la joina dala Ila tel continent dal'autra man del mundo. Pes internaziunel per la Tischlerei Complojer de la Val, pel si elet che cresc cul bez. Sun la piates de Fascia l movimënt demografich de noscia val. Y n aprofundimënt sun chest argoment. Dapodò l invit di presidenc de le ASUC de Vic, Poza y Pera a jir inant ensema per arseguré la continuità di projec nvié via. Y la radunanza di sozi de la firma Moenata. Da Moena a Penia, en ocajion del temp più mat de l'ann, l'é stat endrezade svalives momënc de festa. La sëula Ela mena crep del Trentin la conta de si aventura te l'Argentina. A pede l'é la rubrica de Claudia Conta che ne rejona de gramiei. L'é amò temp per se scriver ite al concors giornalistich y fotografich per recordé l joen da Pardac. L'Union di Ladins de Fascia chiama ite si radunanza di sozi y porta adant la neva publicazion. La posizion de l'associazion Transdolomites en cont de la litazions. Te Sot l'é l concors del retrat. Doi join gherdeneres ie stac tëuc ite te la lia di autores del Südtirol. Endena la radunanza generela de l'Associazion Gherdenera de la fin de jené l'é stat consegnà recognoscimënc ai componenc storics. Tel sport tacon cun l'hockey de la scuadres maores y cun i resultac di più joen. Dapodò rejonon de la garejedes de bal sui feres. De brea cun la fascenes ruedes sun som la classifiches internaziuneles. De schi alpinismo, ulache la joina da Ciampedel seghita a regoer podies. Y amò de passlonch y de schi alpinism. Su La Usc di Ladins ogni vender podede truer la neves da duta la Ladinia. L priesc de l'abonamënt per l 2018 l'é de 69 euro. Per info y abonamënc podede ve oujer ala redazion de Fascia sun stradona Sen Jan. Telefon 0462 764545. Mail fascia@lausc.it. L sfo interladin l'é ence online sul sit www.lausc.it o te la botëighes de sfoes de duta la val.